Halaman Halaman 15. Ada bawa kitabnya kah? Nah, yang kada ada jaga. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Kita lanjut semalam membahas masalah perbedaan ilmu dan amal. Yang nomor tiga, العمل لازم والعلم منور. Bermula amal itu lazim dan ilmu itu menerangkan, menerangi. Kalau kita tasawufakan, kita ulah nahu pulang kaidah nahu, والعلم منور. Jadi boleh dua lah. Kalau munawwar berarti diartikan orang punya ilmu itu diterangi hatinya dengan ilmu. Pahamlah? Dengan sebab inya bisi ilmu, seakan-akan inya tu diterangi, belampu. Nah, ini ada tu tasbihnya di balaghah, كالسراج, seperti lampu. Nah, lampu nah. Lampu lah menerangi kita. Berkah lampu ni tahu kita. Nah, yang mana penghapus, yang mana HP. Ya lah dah. Ibarat nih, orang nih, aku nih selama kenal dua binian kisahnya kada tahu arti cinta, ujar. Pas kenal dua ikam nih, aku nih tahu arti cinta dan mencintai. Oh, ya kan? Kisahnya, jadi ada wasilahnya, ada sebabnya. Nah, itu sama ilmu nih. Gara-gara ilmu, kita tahu yang mana halal, yang mana haram. Dalam kitab Azkar Nawawi dijelaskan, مجالس الذكر الحلال والحرام itu termasuk ibadah, termasuk taat kepada Allah. Dalam Azkar. Jadi majalis zikir, majelis-majelis ilmu membahas halal haram, termasuk orang yang الذاكرين الله كثيرا, termasuk orang yang berzikir. Kita saat ini termasuk orang yang sedang mengingat Allah, alhamdulillah. Dan majelis-majelis lainnya sama, semua sedang mengingat Allah. Nah, jadi mengingat Allah tuh bukan berarti kategori ibaratnya zikir. Zikir itu kan puncaknya لا إله إلا الله، لا إله إلا الله, ya lah. Nah, atau salawat. Siapa mengingat Rasulullah sama dengan mengingat Allah. Itulah di kitab Qaumi Tughyan, وحب الرسول, jar guru Sekumpul bahari ada. Nyatanya di radio rancak diputar, وحب الرسول هو عين حب الله. Nah, makanya lah dulu pengajian guru Sekumpul lah, aja lah, guru Sekumpul tuh rancak banar menamatakan kitab perukunan. Rancak padahal kenapakah bingung jua. Nah, situ mungkin artinya akhir zaman mungkin kena banyak orang yang lupa dua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi nah main TikTok. Main TikTok nah. Dan itu kau inginkan. Nah, gitu main TikTok. Orang bahari handak mencari film porno, nukar kaset dulu. Wihini nyaman banar cari film porno, situsnya macam-macam ai, XXXX. Nah. Nah, ya. Apa lagi gelarannya Edo X. Nah. Orang bahari nyaman banar, ngalih pada takuni ja. Ini ada kisah lucu nih. Kisah kai-kai nukar kaset porno. Nah, belum bekisah, tetawa, bahalo. Kisah kai-kai ini aja hari nukar kaset porno. Ini langsung aku sorong melihat. Berarti guru melihat jua lah jar. Ya, rezeki ya. Di pasar, di pasar. Nukar porno bagian Eropa. Kai nih, harat selera bebinannya yang film blue-nya yang Eropa. Jadi jar kai ini tahun berapa itu? Tahun 2008. Masya Allah, 2007, 2008. Nah, lalu habis itulah makmur lah. Aku anu Kulihati Makura. Maka nyaring kayaknya bapander nih. Ini asli kah kada kah, jar kasetnya jar. Jar pamannya asli Kai ai. Putar jar Kai. Maka di pasar. Baniai maka di pasar nih. Sapanang aja Kai lah. Sarunda ai jar. Sarunda ai jar. Diputar. Teng tereneng. Oh, aku melihat nih, aku melihat. Sampai bekendaraan, terus kendaraan singgah sapandang. Urang banyak jua nontonan, banyak. Neng, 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 jar bunyinya gitu lah. Sekalinya, percepat jar Kai, percepat. Uma Kai kada sabaran. Ih, ada mati Kai ini, ya Allah. Sudah bau tanah, ya tak, nafsunya. Kenapa ini? Nah, ih, sudah bau tanah, nafsunya, ya Allah, bergejolak, Kai. Sekalinya diputar. Pas ai takana yang kituan tak adegannya. Nah, jar Kai. Jebol. Artinya kasetnya, nah. Iya, pian ngini jar itu orang jual, percaya ha ulun jar. Nah, nah. Berapa nang jar. Kai kada tahu di. Artinya makanya lo, fatwa Imam Syafi'i kah? Yang handak berfatwa bahwa menyentuh orang tua itu kada batal, sekalinya Allah Ta'ala tampaiakan, kalau bahasa Naruto-nya tuh, Sharingan-nya timbul langsung. Allah Ta'ala menampaiakan orang tua begulat di padang pasir. Nini-nini dua kai-kai bituan di padang pasir begulat. Nah, jar Imam Syafi'i ini, nini-nini sudah 100 tahun, bituannya lagi, berarti ada syahwat. Makanya menyentuh bebinian, nah, iyalah, apalagi balik biniannya itu sampai tuha, batal. Aku nini ja kada batal, dah datang mana dijapai gini nitu. Nah, sange jua ai, nah, iyalah. Nah, paham lah. Nah, itu. Bahkan ada aja yang kawin sudah umur 80 tahun, sama-sama 80 tahun. Nah, ya kan? Ibarat si Edo nih. Edo nih, Edo misal perjalanan hidup Edo nih, perjalanan hidup Edo misalnya melalang buana sana kemari. Si dia kan melalang buana jua. Sama-sama punya cucu sudah. Ini banyak kejadian tuh ya, banyak kejadian. Akhirnya Edo ini kan kisahnya sugih. Nah, kisahnya, nah, muha ampih lonjong misalnya. Beduit sudah modal. Nah, itu. Beisi awak. Maangkat kada lamahan lagi. Ini maangkat terbang aja gatar-gatar, Pak. Jadi terdapat teh dua si dia nih. Ngaran cinta dari hati tu lah. Ibarat bekeriput kayak apa, tetap apa, tetap putih rambut. Biar beuban kayak apa rambut, ngaran cinta gitu deh. Biar inya sudah kawin tak, lakinya meninggal tuh ai. Pas inya umur 60, kamu umur 60 jua. Lalu ai bedatang nih, ibaratnya, biarkan aku merasakan cinta walaupun akhir hayatku. Uy. Ai, kan ada tuh banyak orang gitu, banyak loh. Orang gitu banyak tuh lah. Ikam kada tahu. Cari sedunia ini pasti ada. Orang kayak itu pasti ada. Alahan cinta Romeo and Juliet. Ikam padahal kada tahu lah sejarah Romeo Juliet tuh kenapa? Menurut sejarah, Romeo and Juliet itu matinya bunuh diri. Paham lah? Juliet itu nah, kada salah pang lah, kada salah. Juliet itu kada direstui, Romeo kada direstui orang tua Juliet. Merantau Romeo berjanji akan bawakan jujuran handak bedatang. Lalu kabarnya keluarga maulah isu hoak, isu berita palsu bahwa Romeo mati. Padahal Juliet ingin mencari ramuan dua para tabib supaya mati suri. Oh, orang bahari hebatnya, kawa mati suri, ramuannya ada. Sakalinya ada sebujur Juliet nih mati suri, matinya hanya 1 hari. Abut ai keluarga Julietnya mati. Datang Romeo, pas Julietnya mati, rencananya ini kan kisahnya dikuburakan Juliet, maksudnya inya tuh handak membuka kuburannya menangi Romeo nih. Kelambatan kisahnya, oh, biniannya kada sabaran nih. Nah, iya sange banar biniannya. Apang lakiannya jua ketuju mau umbar-umbar janji. Nah, ih. Kada, hingga kenalan dua, hingga sebulan ja kenalan sudah. Aku janji nikahi ikam tu pang, jar. Sebulan hanya kenalan dua binian. Kada maukah bebinian? Ya kada, kada mauk lah binian gitu. Aku janji jar. Ah, kenapa ikam? Iya, kasihan ya. Anu, mam tadi doe, aku dua HP bejalan kan. Nah, kisah. Sekalinya ini ada balu. Orang balu aja kayak. Orang balunya ini anu menagur, dikiranya mantan lakinya HP ini nanti. Tadi lucu tahu tertawa. Dikiranya tuh mantan lakinya. Sampai ikam piye? Ih, muha Tuhan. Paman piye? Dikira balu nih lakinya, mantan laki nih. Jadi anu banar, maka mana aku aja mandari lawas banar. Ai, lain kah jar. Kada dikira mantan lakinya tadi. Ya Allah ya Rabbi. Lucu aku mana itu tawa apa diam eh. Ya Allah, ya aku ham daripada lah, daripada ibarat itu nah. Ham, kada balu tertarik tuh nah ham. Ya, Bapak. Ham itu. Alah ikam tuh eh. Ikam tuh kujul-kujul lu binian, jangan. Nah, itu. Mengatakan. Jadi kada pentingnya jua pacaran nih Romeo Juliet nih lah, Pak. Mati Julietnya melihat Romeo jasad orang yang tercinta, maambil lading tak di anunya, bunuh diri. Sekalinya pas mati Romeo, bangun Julietnya. Kan minum apa tadi? Oh, ramuan. Melihat sang kekasih pulang mati, mati jua. Mati jua. Nah, gitulah padoman Romeo Juliet. Kada. Nah, lain Habibie Ainun. Hah? Habibie Ainun. Nah, itu bujur ya kah? Nah, itu Habibie Ainun. Nah, itu. Adam dan Hawa. Ya Allah, satukan hati pengantin laksana Adam dan juga Hawa. Itu kan ada lagunya sudah lah, Mbak. Bagai Ibrahim, apa ya? Hah? Bagai Muhammad Al-Amin dan Khadijahnya. Siapakah kena yang dilaguakan nih, kena yang Muhaimin kena nih. Nah. Iya. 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 Maka rami tuh kawin itu apa ya? Hah? Jangan sampai kawin cerai lagi, aras bergoncang Allah murkai. Nah, amanya si Hapi kada apa tilam bergoncang sana. Mula lagu sorong. Ih. Anu, kalau bisa malam pertama tuh jangan digawi pang bini. Kada tuh ada rahasianya. Malam pertama kawin lawan malam pertama nikah. Malam pertama kan ada jua nikahnya belain orang bahari gitu. Nikah 23 Ramadan, kawin Syawal. Malam pertama jangan digawi. Apa khasiatnya, Guru? Ini ijazahnya aku dapat dari abahku, dari Guru Sekumpul. Nah, tapadahi am. Tapi khasiatnya kada kupadahi. Kada kupadahi. Pokoknya jangan dilabuh bini malam pertama nikah lawan malam pertama resepsi. Urang wahini, ya Allah. Hanyar kawin nikah. Hanyar nikah. Biniannya ni inggih pun aja pulang. Lakiannya sugih pang, terserah ai. Kalau sugih lah, hanyar nikah. Nah jar, mau nikah, mengunci lawang. Baapa pian? Mamacul baju lakiannya. Kada sing sabaran lagi. Nah, lakasi sudah, lakasi jar. Padahal hanyar nikah. Kada tahu diadab urang wahini. Nah, kada tahu diadab. Hanyar nikah padahal. Nah, malam pertama ingatakanlah. Jadi malam pertama jangan sampai apa tadi? Nah, taunduh, tadownload bini. Timbul hanyar malam pertama, isuk bini. Nah, kada rami lagi. Kada rami lagi. Iya jar urang bahari, pengantin basi. Maaf lah. Kada nyinggung, ku nyindir aja nih, banyak sudah soalnya nih. Orang bahari itu kenapa lagi awet muda bini-bininya ya Allah? Karena satu di antaranya malam pertama tuh kada digawi. Itu lagunya aja kisahnya malam pertama, pianya kada. Baik bawa guring, kuyuhan awak. Daripada munduh ngitu sembahyang kada, basubuh kada, isya kada, nyawa tahulah unda nah manahani anak unda ini nah. Mulai balig sampai 15 tahun dah nyawa. Manahani unda ini nah, rudal unda ini nah kisahnya. Sabun habis inya. Kan darinya bini kaitu. Kayapa kada anu bini. Coba nyawa, bah nyawa unda bujuran nah. Mandiri bini kaitu. Kayapa kada baanu? Inggih ai jar. Orang bahari supan. Ya, orang bahari itu supan. Bapanderan malam pertama ge supan. Kaya aku dua biniku supan sampai baminggu-minggu. Orang wahini ya Allah. 3 hari hanyar kawin, jar biniannya ma eh. Ajinomoto, jamu lawan obat anu, jamu burung madu yang burung merah itu tuh langsung. Kada, ini bukan menyinggung, menyindir kada, artinya bisa-bisa walaupun sudah halal tapi bisa-bisa mengontrol lah. Bulan madu kada kawa bulan madu. Orang bahari nyaman lah bulan madu dulu 6-7 bulan hanyar beisi. Wah, mantap banar gitu. Hanyar kawin 3 hari, jar biniannya nah iya. Seram banar. Ih, maka disetelnya film porno pulang di TV nih. Layar. Layar. Layar tancap tuh eh. Om, jangan gitu dong lah, jangan gitu. Layar tancap disetelnya dia. Uma. Nah, kayak itu nah turuti kita. Itu jar ini filmnya ini kisahnya 20 menit aja keluar lakiannya. Kena aku sejam kena jar. Uma biniannya naguk liur. Ini kita kada belanja artinya kita ini nah. Makanya kan Nabi itu kenapa sekalipun halal pun Nabi berhati-hati dengan halal. Nabi boleh diingatakan, dicatat, Nabi dan para ulama tuh selalu berhati-hati walaupun dengan yang halal. Paham lah? Walaupun tuh halal tapi mereka berhati-hati. Maksudnya gini di antaranya, makan kan halal, makanan kan halal dari duit yang halal. Kalau kita kada berhati-hati, kita makan terus kanyang, akhirnya kada beribadah. Nah itu sebabnya mereka qalilut ta'am di tasawuf, paham lah? Walaupun halal tapi tetap mereka menjaga kehalalan itu sendiri. Model menjaga, paham lah? Halal halal. Ini kayak mengunduh bini halal. Ya lah, nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Tetapi kita harus tahu diri. Bini itu apalagi begawi. Bini apalagi sibuk. Kita nganggur. Bujur, harus tahu, harus sadar diri. Aku laki, jar bini tahu eh, nyawa laki. Bapak lu cita lu nah. Mbah harus tahu diri kita. Ini banyak nakun itu aku nih masalah ini nah, masalah laki bini. Aku kan bidangnya masalah itu, ya kan. Nah, harus tahu diri. Lakian ini jangan songong. Nah, habis kesada bahasa kasarnya jangan songong. Lah kasih. Mau kayak itu. Wah, seram banar. Eh, orang takuni dulu sayang malam ini anu kah. Ini jangan mahayal berataan lah, jangan mahayal. Iya, anu sayang, anu malam ini kawa inggih kawa ka ai. Nah, hanyar muntal jamu. Aja jamu napa kah situ, obat napa kah situ. Obat sejam obat begitu jamu pulang. Heh, jangankan melihat biniannya, ingin mendengar suara bini ja, oh, aja caket sudah. Masya Allah. Eh, manuwali. Itu tulahan nih kan manuwali. Sidin berdoa nah. Kun fayakun. Hah? Mudahan jinya yang di atas satu pun ulun nih. Makanya sidin dah mustajabah doanya. Idza arada syai'an qala lahu kun fayakun. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Nah, wali. Wali kada takut. Wali itu takuni ja wali itu nah. Inya bulik pengajian ni nah kan lo talk selong banyak lo situ yang bantu-bantu. Dicanganginya hantunya. Apa ai? Ada apa ai? Kada bukah. Inya stop dulu tuh ai. Stop dulu. Cangang inya. Tampar kah jar. Ah, biasa aja inya, diam-diam aja. La khaufun alaihim. Tidak ada rasa takut. Tidak ada rasa duka cita. Dingsanak kakawinan wali. Napa sahutannya? Tambahi lagi jar. Nah, kawin lagi nyawa situ jar. Sampai dingsanaknya bisi anak sudah. Kada, aku lagi bahalwat jar wali. Ha. Wali, apa dia? La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ini yang kawin kawan, yang hamuk kita. Anu alay, alay, nah, alay. Ni jangan jadi alay jua urang. Yang kebakaran urang, yang pingsan sorong. Hamuk, kebakaran, kebakaran. Di mana itu? Di pasar. Bungul aja orang. Unda lagi munduh bini jar gitu. Abut aja hari. Yang kebakaran misalnya jauh jua lagi. Ih. Untung kada kaya ini, tenang, unda bisi jurus Hokage kedua mah bangsat aja. Untung kada kaya itu. Kebakaran ya, kebakaran di mana? Jauh jar, berkilo-kilo. Astagfirullahalazim. Masya Allah, lebay, lebay. Biasakanlah bersikap dewasa. Lah, kenalan kawin yang kita cintai kawin. Bakuciak di rumah. Wah, wah, wah. Geraung, geraung. Wuh, wuh, jar geraung, geraung, bakuciak. Kira urang ni sakaratul maut. Sat, dikira rasa teh itu sakaratul maut. Ih, ih, kada iya. Dikira sakaratul maut, entah kenapa. Gelulung, gelalau, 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 makmurai. Wah, wah, jar. Jaka Allah, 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 ngini, oh, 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 oh. Dikira sakaratul maut. Santai aja muhanya tuh ai, muha ikam jua. Santai aja. Kada usah, apakah keadaannya beduit kah? Kaya itu ja muhanya. Apalagi muha Mbah Maras bedahulu dah. Kada beduit, kaya itu ja muhanya. Santai aja. Lah, kayapa kah? Ini bani kada beduit, pusang. Beduit, oh, mahambur. Kada, itu udik lagi. Santai aja muhanya, santai aja. Ada masalah kah? Santai aja. Senyum aja. Walaupun hatimu terluka. Santai, itu orang contoh orang alim tuh nah, santai aja. Kalau ada orang beilmu, bukan orang alim lah, orang beilmu, orang alim tuh orang soleh pasti. Kalau orang beilmu belum tentu soleh lagi. Orang beilmu tapi masih dikit-dikit kalau kau disinggung balas. Apa itu ya? Nah, itu kada tenang hatinya lagi. Paham? Masih hibak napa? Ilmu logika bahasa gaulnya. Masih hibak luarannya lagi. Dalamannya biar dikit gin tapi menyatu dalaman gitu nah, paham lah? Nah, ilmu main di dalam nih biar dikit dipakai tapi menyatu. Nah, jar guru sabar, dipakainya sabar. Insya Allah dah membimbingnya tuh ilmu ikam. Nah, dikit lagi lah. Lain ikam lain. Makanya kita bingung lah kenapa Guru Sekumpul tuh jadi banget berarti, masya Allah. Kenapa Guru Munawar tuh jadi itu nah? Kenapa Guru Juhdi itu jadi? Nah, itu sidin apa? Mengamalkan apa yang sidin ketahui. Satu. Yang kedua, sidin apa? Mengutamakan Allah dan Rasulnya daripada omongan manusia. Dihina orang sedikit aja lalu saringan keluar. Sarik. Paham lah? Lalu mampas HP aja, hanya nukar HP, bungul kah, tambuk kah? Hanya nukar HP, hanya nukar HP dihampas. Nah, nyaman rane jar. Sugih banar pang leh, maka zaman corona, duit 1000 gin baharga ya lah wahini. Jangan tapi pemusangan. Apa sih yang dipusangi? Pusanglah kalau kita kada baamalan. Kenapa aku kada baca Yasin? Rabi'atul Adawiyah dalam sebuah kitab Tabaqatul Kubra ngarannya mengatakan, kalau aku ngantuk, kata Rabi'atul Adawiyah, aku akan mahantupakan kepalaku ke dinding. Aku guling-guling awakku. Hamuk Rabi'atul Adawiyah. Ngantuk Rabi'atul Adawiyah, hamuk nih. Guling-guling sidin nah. Guling-guling. Supaya kada ngantuk. Kalau kita guling-guling, napa ditinggal pacar kawin? Hah? Ditinggal pacar kah? Kawin. Guling, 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 bantal dirabiti. Ya Allah, ya Rabbi, ular disembelih. Ih, bisa aja mengingu ular nih, iwak, misalnya bejual iwak, iwaknya disangai berataan, dah kada begaduh iwak mana kah, buntal kah, apa kah, nda sangai aja biasanya. Sakit hati nda biasanya. Nah, ya kah? Kada usah lebay lah, kada usah lebay jadi orang. Jadi biar ada masalah apa kah, santai aja muhanya. Ini baya ada sedih sedikit aja bekesah dua orang. Ikam bediam aja lah, kada harapan rahasia nyawa ngitu. Nyata bocor sudah, ember bocor. Baik bekesah dua Allah. Ya Allah, ya Rabbi, hati ulun sakit, ya Allah. My broken heart. Bahasa Inggris. Si bungul bahasa Inggris berdoa. My broken heart, ya Allah, please give me, ya Allah, help me. Dia kawin, ya Allah. Pian melihatlah sudah, air mata ulun ini kada keluar lagi. Habis sudah, ya Allah. Ulun sebagai yang terzalimi, mudahan lakiannya mati. Kurang ajar. Jar malaikat, maka malaikat sudah maamini nih. Kayaknya salah doa. Nah, timbul pertanyaan, guru, kalau kita berdoa kejahatan, apa hukumnya, guru? Kayak ini. Kalau kita mendoakan yang kada baik dua orang yang seharusnya kada pantas didoakan, kada baik, inya kada menyakiti kita, tang ada anu ja. Anu jar. Mudahan ngitu mati jar laki kawanku tu jar. Kada boleh. Itu doanya membulik ke sorong. Yang takutnya gitu musia sorong yang mati. Doakan kawan supaya mati, sorong aja mati. Nah, itu bahayalah. Jadi jangan mendoakan macam-macam, jangan menggawi macam-macam. Ada jua gawiannya meskipun berhasil, paling berhasilnya 50%. Ada di hadis, kada bulih orang berdoa itu ما لم يدع بإثم. Jangan mendoakan dengan ismun, sesuatu yang berbuat dosa. Mudahan inya celaka, mudahan inya macam-macam, ulun sakit hati, mudahan ini, ini, bla, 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 bla. Kada boleh. Kada boleh. أو قطيعة رحم. Itu doa, dua doa yang dilarang. Boleh diingatakan. Doa untuk membuat dosa atau untuk memutus silaturahmi. Doakan, mudahan inya panjang umur, mudahan inya berikian, mabruk alfa mabruk, mudahan berkah inya umurnya, mudahan pengantinnya berkah. Doakan kada salah jua kalau doakan orang. Nah, ini napa dapat musibah lakas jera, jar. Nah, jangan kada boleh itu lah. Nah, itu akhlak yang rodiah bahasa Arabnya, yang tercela, kada boleh. Nah, hanya sebaris kita nah, yang sedikit والله بالصواب الرابع والله أعلم بالصواب.